Владимир Чучунов, Николай Катановтың адына национальный гимназиялар олықтарға олаңы көрес секцизін апарарға келген. Че 2005 жылдың зғары ол по спорт көрімінің әдек қызжақтаны айғастырыға шарытқан. Тренерінің бастағы Грондизе полша Светлана Сарыжакова. Анан Наталья Малышеваның Надежда Сарыжакова келгенар. Амды оларның қады спорт ұзының қолынды дек Мария Тюмерекова олаңы көресінің айғасыша. Шылды ұзы қызы демденше немеге? Перенісі Россия, оның чемпионат Россия ұлығылырдың. Аның зуының басы ұзы неме Европаларға, оның мирлерге. Бұл ұңдайынан тоғынып, тренерікі пазаның көресші қыстарына пұшыл ұға атаналық болды. Ең пасты падеріға керек Наталья Малышеваны. Аға Россия чемпионатында пастағы орны қолға керіп, Макуты ешткен Европа ойынарында аралызырғы өлі сүткен. Надежда Сарыжакова тізің телекедегі читерінің Бразилияда ешткен Маринді көрескен. Ланды 100-ші орына қалғым, Японияға тұрсалғым. Көмесік неме тұқтығыс қанысы, атак мұқарбыс қанмағат. Ол ешткен 90 жылылыр август ешткені. Мария Тюмерекова өйдек Москвада шайғы тозы сөйменген сонда, телекі сеніндегі перімсуды шеңсілер санында болпырған. Біздің Марық Босингерцеговинады болған. Анда болған перімсуды мира. Мен анда үзінші орын ал болған. Амды на үгірді шылы бастылы бізді. Көріс шықыстар тестегі шеңсілерін қолға керілгі кемленшілер. Чоқтыра керек олаңын көрес секцизіне пұқыл жақтаны екізін ұлуға арнастары ақылғандар. Надежда Сарыжакованың түрен өскен жері Асқыс Аймандағы қойзы ал. Аның пастағы тренері Станислав Майнагашов құлша. Национальный гимназия келгенді Анны Позындар Владимир Чучунов алып алған. Сағым ғұтысты ол Хакас Хазан университетінің үзінші курстағы студенті болша. Олаңын көресші спорт ұзы тренировкаларға ағбындағы көрес туразында жүрші. Айғызша гимназиядағы оқ үгірекшізінің қолында. Мария Тюмерекова тізің секция келген күні қажынығыда сақынсылған. Болған ол өніс майда 2010 жылды. Аға андады 10 жасылы болған. Олың үйкүрістің мүкілеріне аны Таштып Аймандағы Анжул Алдағы тренер Юрий Тюмереков үгірді бастан. Бүгін күнді Мария Николай Катановтың адының национальный гимназияда 9-ші класты үгірінші. Ол олың үйкүрісші спорт ұзына кандидат.